Shalom. Perlebe ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si nikelengi kami. Amin i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat man banta kerina. Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhenta. Mari radu ras kita ndengkehken Kata Dibata, ope si e, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu i bas paksa enda, Tuhan. IberekenNdu denga kesempaten man kami guna ngorati kerna KataNdu. Malem ate kami pulung kami i tengah-tengah jabu-jabu kami, tek kami Tuhan hadir, guna tetap mereken pergegeh man kami i bas situasi si genduari enda. E maka petangkas sura-suraNdu arah KataNdu si nidengkehken kami wari enda, Tuhan, gelah kami tetap ngaloken gegeh si rehna i bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda tersurat i bas kitab 1 Petrus bindu 5 ayat 5 seh ayat 6. Iogeken kami katana man banta kerina. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur, erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, e me, meteruk rukur biak geluhta. Sesuatu yang terlihat atau yang menjadi sifat, yang menjadi karakter dalam hidup kita adalah kerendahan hati. Adi lit penungkunen, apakah kita sudah termasuk kategori yang rendah hati? Atau apakah kita masih cenderung tinggi hati? Sope sijawab penungkunen enda, mari sipepayo kai nge enda pesan Kata Dibata i bas renungenta wari enda. Kitab 1 Petrus enda itulisken Petrus sebagai kata pergegeh nandangi piga-piga jemaat, piga-piga perpulungen i Asia Kitik. Situasi perpulungen tupung e lit i bas masa-masa sulit, masa-masa tertekan, bahkan penganiayaan. Erkiteken paksa e, perpulungen enda lit i bawah kekuasaan Kaisar Nero si cukup kejam i bas memerintah tupung e. Sehingga dampakna man kalak Kristen e mekap, rusur kal kalak Kristen enda ikambinghitamkan. Bahkan tidak jarang orang Kristen mengalami penganiayaan oleh karena iman percaya kepada Tuhan. Khusus i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6 si merupaken ogenta i bas wari si sendah, penekanen Petrus man perpulungen e mekap kerna kiniteruken ukur, kerna kerendahan hati. Erkiteken Petrus mau mengatakan bahwa tidak ada alasan bagi jemaat untuk sombong dalam segala situasi. Secara khusus, dalam situasi mereka pada saat itu. Mereka ditindas, mereka dianiaya, bahkan persekutuan orang Kristen pada saat itu tidak disukai. Jadi, tidak ada alasan bagi jemaat untuk tinggi hati. Ya, tetaplah kita rendah hati walaupun banyak orang yang tinggi hati. Karena pada prinsipnya, kalau kita perhatikan, ketinggian hati hanya bisa dilawan oleh kerendahan hati. Karena kalau kita lihat, misalnya saya tinggi hati, berlawanan dengan orang yang tinggi hati, asa ndigan pe labo erkedungen persoalen e. Bahkan mungkin banci timbul persoalen-persoalen berikutna. E maka ibenaken i bas ayat 5a, ikatakenna, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua." Ayat enda mengandung makna biak mehamat, lit min i bas tep-tep kalak. Kalak si nguda patuh nandangi si metua, enda merupakan bagian dari budaya kalak Jahudi, bahkan mungkin banci ka nge enda sipebali ras budayanta sebagai kita kalak Karo. Mpehaga kalak si metua, mpehaga pimpinenta. Enda mengandung makna kalak si nguda, nggit ia erlajar nandangi kalak si metua si enggo berpengalamen, si enggo lebih ndekah ngenanami pengalamen-pengalamen nggeluh. Tapi senina ras turang, labo berarti kalak si metua rate-ate ka ia, ntah pe petua-tuaken ka ia, ntah pe ipekitikna kalak si nguda. Tapi cidahkenlah biak saling menghormati, nghamati sada ras si debanna. Yang muda tidak sombong, tidak tinggi hati dia, walaupun mungkin dia lebih hebat, lebih pintar, ya, lebih pemetehna asangken kalak si metua, apalagi genduari enda. Mungkin dari segi pemeteh, dari segi kebeluhen mungkin lebih beluh kalak si nguda misalna. Labo lit dalanna guna menyombongkan diri terhadap orang yang lebih tua. Janah si enggo metua pe labo ka ia banci sombong erkiteken pengalamenna lebih mbue asangken kalak si nguda. Jadi kedua belah pihak, ya, keduana harus saling menghormati, saling nghamati sada ras si debanna. Selanjutna i bas bagian ayat 5b, "Alu meteruk rukur, erbenting kibullah kam guna sisampat-sampaten, rendah hati dalam menolong orang lain." Erbenting kibul maksudna i jenda e mekapken menggambarkan kesediaan, menggambarkan siap sedia setiap saat dalam mengemban tugas. Enda mungkin biasa sebagai anak beru, ma bage? Sebagai anak beru, adi enggo erbenting kibul kita, tandana kita siap. Tandana kita bersedia, ya, siap sedia. Katawari paksa pe enggo sikap kita i bas ndahiken dahin kalimbubuta. Em adi erbenting kibul. Jadi, maksudna i bas ayat enda e mekapken, bage me pe kita sikap, siap katawari pe i bas kita nampati kalak si deban. Rendah hati dalam menolong. Meteruk ukur i bas erbenting kibul, enda ertina ketika kita menolong orang lain, bukan berarti kita lebih tinggi daripada orang yang kita tolong. Labo makana ulin kita asangken kalak si isampati kita genduari e. Sebab melala kap kalak adi nampati ia me bage, nampati ia genduari akapna ganjangen ia asangken kalak si isampatina. Teruken kalak si paksana man sampaten e asangken kalak si nampati. Sebab kegeluhen enda sada pe labo lit si serta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Hidup ini tidak ada yang sempurna. Saat ini mungkin saya yang menolong. Tapi ada juga nanti saatnya saya yang perlu ditolong. Bukan pula kita yang sudah berjasa pada orang lain, lalu kemudian orang lain harus tunduk sama kita. Orang lain harus patuh sama kita. Orang lain harus mengikuti kata-kata kita. Itu berarti tetap ada kesombongan dalam menolong. Tapi yang menjadi penekanan bagi kita saat ini adalah rendah hati dalam menolong. Kita menolong orang lain disertai dengan ketulusan hati. Seterusnya, Petrus sebagai saksi hidup tentang Tuhan Yesus mengungkapkan, mengutip Injil, ya, mengutip Injil, perkataan Tuhan Yesus, kerna kiniteruken ukur. Pernah Yesus ngatakenca man ajar-ajarNa, kalak si meteruk rukur ipeganjangken Dibata, Kalak si meganjang rukur ipeteruk Dibata. Enda ka iangkatken Rasul Petrus i bas ayat 5 enda. Maka ikatakenna, kalak si meganjang rukur itulak Dibata, tapi kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena. Allah menentang orang yang congkak. Ya. Yesus bukan hanya berkata, bukan hanya mengungkapkan, mengajarkan tentang kerendahan hati, tapi memang dari kehidupan Yesus pun identik dengan rendah hati. Bagi si idah sendiri, Yesus dalam kemahakuasaannya, dalam identitasnya sebagai Anak Allah datang dari surga, tapi bas kegeluhenna ia sangat-sangat rendah hati. Mulai i bas ketubuhenna nari, seh ku kematenna pe, bage pe i bas pelayanenna, enda kerinana identik ras kiniteruken ukur. Janji Tuhan, Allah mengasihi orang yang rendah hati. Akhirnya, Petrus mengajak jemaat, sama seperti saya juga mengajak saudara-saudari pada saat ini. Dalam ayat 6, "Karena itu, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan. Peteruklah bandu i teruh tan Dibata. I bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam." Artinya, tidak ada yang bisa disombongkan dalam diri kita. Karena semua yang ada pada diri kita, harta kita, kesehatan kita, kepintaran kita, talenta kita, kemampuan kita, dan semua yang ada pada kita, itu semuanya kita peroleh dari Tuhan. Jadi, tidak ada alasan bagi kita untuk menyombongkan diri kita. Karena sebenarnya, selain daripada yang kita punya ini berasal dari Tuhan, kita ini adalah manusia sosial, manusia yang tidak bisa hidup tanpa manusia yang lain. Kita ini menjadi penolong bagi orang lain, dan orang lain juga menjadi penolong bagi kita. Jadi, tidak ada alasan bagi kita untuk meninggikan hati kita. Karena ada saat-saat tertentu memang kita butuh orang lain, dan orang lain juga butuh diri kita. Dan firman Tuhan mengenai kesombongan, ada beberapa ayat, salah satunya Amsal 16 ayat 18 mengatakan, "Kesombongan awal dari kehancuran." Karena kesombongan itu timbul dari kecintaan kita pada diri kita sendiri, kemampuan kita lebih daripada orang lain, dan akhirnya kita lupa apa yang kita peroleh, apa yang kita terima ini sebenarnya berasal dari Tuhan. Untuk itu, saudara yang dikasihi Tuhan, mengapa kita harus rendah hati? Yang pertama, karena Tuhan Yesus adalah guru dan teladan bagi kita, sudah memperlihatkan kerendahan hatinya. Yang kedua, memang tidak ada yang perlu disombongkan dari diri kita. Yang ketiga, rendah hati adalah sikap bijak, ya, sikap bijaksana seseorang yang dapat memposisikan dirinya. Tidak merasa lebih penting, tidak merasa lebih pintar, tidak merasa lebih benar dari orang lain. Dan yang keempat adalah tidak ada untungnya kita sombong. Mungkin orang yang pada saat ini mungkin kita anggap kecil, suatu saat mungkin dia juga yang menjadi penolong kita. Banci ka nge kalak si genduari enda si pekitik. Ya, kalak si genduari enda mungkin rendah di hadapan kita. Banci ka nge denggo joren kegeluhenna asangken kegeluhenta. E maka labo lit man sombongenken i bas dirinta. Jadi senina ras turang, kalaupun saat ini kehidupan kita berlebih, kalaupun kehidupan kita saat ini berkecukupan, dan kalaupun saat ini kehidupan kita berkekurangan, atau situasi apapun yang kita alami dalam kehidupan kita saat ini, marilah kita hidup dengan rendah hati. Karena orang yang hidup dengan rendah hati adalah disenangi orang lain. Disenangi oleh orang lain. Karena ketika kita menjadikan kerendahan hati menjadi karakter, sijadiken kiniteruken ukur jadi biak i bas kegeluhenta, tentuna bas kita erteman, bas kita ngelakoken hubungen ras kalak si deban pe malem dingen meriah ukurta. Dibata si masu-masu kata enda ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu i bas wari enda. Tuhanlah tetap si ngajari kami guna nggeluh i bas kiniteruken ukur, gelahna banci Tuhan tambah kemalemen ate kami i bas kami nggeluh rikutken peraten Tuhan i bas kegeluhen enda. Amin gia mekatep Tuhan kiniganjangen ukur e, rusur ka nge enda ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Tapi arah kataNdu, erbahanca makana tetap ukur kami, i bas kami tetap nggeluh i bas kiniteruken ukur. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.